Kinang adlaw nagsasanurog kita hen baraan nga pamilya ni Jesus, Maria o Jose and Sagrada Familia. Yan iton mensahe kinang adlaw simple la. Be a good steward to our family. Pagin maupay kita nga magmarangno o pagin maupay kita nga tinapuran ito natin pamilya. Sanglit ito naton mga pagbasa hinang adlaw, focus on family values and how to be good steward in our family. Tira natin first reading, gintagan hindoon nga kinahanglan respetohon iton mga kag-anak nga niton nakakamagurang. Tira naton ikaduha nga pagbasa, si San Pablo nag-mention hin mga virtues nga kinahanglanon dira iton usa nga pamilya. Ada iton maluluyon, mapainobsanen, mapaanguron, buutan nga may ada pagpait. Ngan dira naton ebanghelyo nga ginbasa, si Maria nga ni Jose gindaraan bata nga Jesus ngadto ha Nazareth to make their home a family. Mga kabugtuan, ito natin pamilya, amo iton dako nga grasya nga aton nakarawat. Igin patapod ha aton hinihan Dios, sanglit kaangayan timang noon naton ini. How we manage our families is the most important task of stewardship. Financial or material stewardship passes what we own, while family stewardship passes who we are. Ano ba ito natin ng karuyag, may pasa nga ito natin pamilya? Paano ba kita magiging maupay nga tinapuran ito natin mga pamilya? Yan kalay ko maghatag in tutulang abutang. Siyahan is the importance of spirituality. We can be good steward to our family if we lead them to Christ. Magiging maupay kita nga tinapuran kung madadara naton ito naton pamilya ngadto kan Kristo. Diri ngadto hiton mga problema ngan kabaraka. Kamaupay ngan kamakadilipay pagkinataan nga iton pamilya, durungan hiton pag-aampo, durungan hiton pagsisingba. Kay kinikita ngay Kristo iton sentro di dayton ira pamilya. Dinhi ha aton yan na. Inubaha aton dinhi ito na simba nga kompleto iton pamilya. Hain ba iton iyo mga asawa? Hain ba iton iyo mga anak? Inubaha aton dinhi iton kompleto iton pagrurosaryo iton panimalay. Or mayada pa ba aton dinhi nag-iinjilos sila ito natin mga panimalay. Mga kubugtuan, amin ni iton usa nga challenge sa aton nga mga tinapuran ni Kristo to bring our family to Christ through prayer and by attending the Mass. Kay kulang ito naton pagkatinapuran kundi rin naton nadadara ito naton pamilya, iton pagdisimba, nga iton pag-aampo. Kulang ito naton pagkatinapuran kung hikitala ito nagsasantos. Karakan, ito ni bahaton na siring igaampo ko nala iton akon asawa, igaampo ko nala iton akon mga anak. Waragad po hit maraot. Pero mas maupay kunta, kung nga tanan na simba, nga nagaampo. Kay siring pangani nira, a family that prays together, stays together. Han kaordinahe ako, han pagkapadi, usala na akong ginhangyo, han akong pamilya, sabi na kan mama, no? Nasa nga mas nakinahanglan ako iton iyo mga pagampo. No? Kung dili man kamo makakasimba, adlaw-adlaw, at least, no, talinguhaan niyo iton pagsimba, iton adlaw nga Domingo. Kay para ha akon, nasiring ako, kulang ito na akong pagkapadi, kung dili ko madadara, ito na akong pamilya, ngadto kan Kristo.
Kaduha is the importance of relationship. Magiging maupay kita nga tinapuran kung magbibuild kita hin maupay nga relasyon ito natin pamilya. Maupay kunta kung aada iton pagkaurusa, pagsuporta, pagiangbitay, yan labawan nga tanan, ang pagiuro intindihay. Diri kay kita pa mismo, iton magpapakaraot, kung maghihibang ito naton kalugaringon nga pamilya. Madanay kasi, diri kita aware, kita pa iton nagiging hinundan, iton pagkaburublag, ngan pagkasaramok, ito natin pamilya. Mga kabugtuan, to be good steward in our family is to build a good relationship. Stewardship is not all about getting but giving. Giving love and time to our family. Ipakita nga ipaabat naton ito naton gugma at ito naton pamilya. No? Pero may papaangbit la naton ini kung mahatag kitahin oras ngan panahon. Makuri kita humigugma ito naton pamilya kung waray naton oras para ira. We can make good relationship when we have time together. No? But spending time together means no distractions, no cell phones, no TV, and no internet. Kay yan ang panahon, mas damo iton aton oras, iton social media, kaysa iton pakipag-irestorya iton natin pamilya. Kay bisan nga ni magharan ni nala, di pa nakikipag-istorya, dara kay busy iton mga gadget. Madanay, nawawaraan na naton hin interaction iton kada usa. Bisan di dahiton pangangaon nga amo iton importante nga parte di dahiton panimalay iton ibahaaton diri pa nakakapag-irestorya kay busy iton cellphone. Iti bangani liwat diri pa nagdudurudrungan. Nawawaraan na kita iton time makibanding diri tanangani siguro nakukumusta iton aton asawa, anak, ngan iton aton mga kapapturan. Mga kabugtuan, to be a good steward is to build good relationship to our family by spending time with them. And lastly is the importance of good character. We can be good steward if we imprint good character to our family. To imprint good character is not about putting ourselves on the top of the pedestals or being the apple of the eye of our family. Diri kuntahi kita, perme iton nangingibabaw. Diri kuntahi kita, perme iton makarit. Diri kay hikitala iton perme tama, hikitala iton masusunod. Diri na kita na mamati iton iba. Maupay kunta kung naada iton pagrespeto, ganibaro iton pagpaubos. We can imprint good character to our family when we learn to say sorry and thank you to them. Say sorry when we commit mistakes. Kung kita nakabuhat hindi ri asya, ibaro kita iton pagto-sorry. Diri kay magdadako pa iton aton mga buot. Diri karigsigngon nga kita ito nagpapakabuhi, diri na kita magsosorry. Diri karigsigngon nga bakay mas dako ito naton sinusuhol, diri na kita magsosorry. Diri karigsigngon nga bakay kita iton mga kag-anak, kita iton magurang, diri na kita magsosorry. Araw katahin pasaylo kung kita nakakasala, bisan ngadto iton iyo mga anak. No? Not all the time, tama iton mga kag-anak, mayada mga panahon nga nagsasayop kita. We can imprint good character by appreciating the goodness of our family by saying thank you. Sano kita maghingyap, ito ni mga pamilya, sano kita maghingyap, magkamayada pamilya, ibarolaanay kita, pagpasalamat, ito naton pamilya yana. Naibabaro ba kita pagpasalamat iton mga kaupayan, naging bubuhat iton aton mga pamilya, or nagdinireklamula kita. Madanay,
may dangani kakurian nga inaatubang hito naton pamilya, may dangani mga problema hito naton pamilya, ito ni bahaaton, naghihingyap hiniba nga pamilya. Mas tinatagos siya pa naton iton iba, kaysa ito naton kalugaringon nga pamilya. Ginkukumpara naton ito naton pamilya nga iton iba, sanglit makuri kita magpasalamat. Una natin nga ibangani ito naton pamilya, magiging maupay ito natin kahimtang. Pero diri nga tanan. Ang bata pa ako, didak pagdakuan nakon lolo nga nakon lola. No? Kaya nakon mama, nag-asawa ni iba, nga nakon tatay, nag-asawa liwat ni iba. No? Dako na nga niya ako nga nakilala ko na akong tatay. No? Sa theology na kanamon pagkita. No? Sanglit, pagpa-family di, namon na seminaryo, wala ko hat permi tatay. No? Ano po lahat ni mama, permi na akong bugto. Pero bisan kung nagdako ako, diri na akong tinuod nga mga kaganak, para ko maghingyap hiniba nga pamilya. Lugod, naging mapasinilamaton pa ako, haira. Siguro, kung nagirinik lamula ako, kung naghingyap ako hiniba nga pamilya, bangin diri ako nagpapadi yan na. Mga kabugtuan, we may not have a perfect family, but I know that they are the best things that came into our lives because they are gifts from the Lord. No matter how big or small iton ira ginahatag aton, we should always be grateful to them. Mga kabugtuan, kudida ko ni Kristo, yan ang kapiyastahan hiton Sagrada Pamilya, ginpapahinumdum kita nga tanan, nga kita mga tinapuran, kita natin pamilya, and how to be good stewards to our family, siyahan, lead them to Christ, build good relationship, and lastly, imprint good character. Amen.